Nyamira na somojega bwa matanga oyo kolekana litukuri ya sokunyara ko mwene yo kabero mu MCB ward ya Nyamaya Elijah Osiemo yubono siri kumabwaye kubwatikano bwasakano bwe barachinse mu kiri chia mayu nyirabono no mojega obogoyikirani wana bwatani abanga kurasa serikali gati yabo no mwaziri w'ekisemi kaina bange somuyego yo aserio kurwa engora yabo yabene asinonya na bamurera nyagusira na ko morare na oyo omuntu bwerwete kegima asobokorera bwaye anene ewase county assembly ya Nyamira abuna omo MCA na boigo omurayi bwabare abange ase county assembly yo Nigo rengo moyega bwoko moyenia omo MCO Nyamaya ward uyu naende oba omo majority leader bwe bunge ya Nyamira uyu osiri obogima bwaye wetero mu basoka no para abarayi bagusi korwa chinse mo chonsi chia kisiasa korwa Nyamira na Kisi nigo baikirana kuona nesiko yabo yo mwelio asenya gosira Elijah Osiemo mwana Osiemo makweli makoro rwa masocho mate county ya Busongo tuwakoletera mahombo muomi na Moses niwe mobibe muya lakini ongoko ne mwana ngena ngeni lero mochiyoyo kita magari moso kyomo chiyoyo tikairega moira niye ngena ngeni asomo chiyoyo ngena abantu mochimo kwa bioke kile kitu na basawa na minto. Mama mjane, pole kwa kumpoteza mume wako. Mzee Osiemo pamoja na mama, pole. Huyu mvulana ambaye amelala hapa alikuwa ni rafiki wangu wa karibu. Enkoyo ya siasa yogotie managati abarayi ba Nyamira na baria ba Kisi obo bwa kisiasa bwa Kenya Kwanza na boria bwa Azimio nigo yabwata isegati abarayi bakwegerera chinse mechio ekiaka tu arosie budget yaria na kieko robo de Moscow mayo mutu asende ande tari para yo ko nyore na bantu kwa system mungu aria ta gore mungu osemo kwa testima osoro onde bakitutu masaba teliko yakuo boyo esengenche ngoko ero mrengo geti osoro rede mintobire Kisi county kanya kungangana na Simba mpuko anetiga nado moskesti ituna Nyamira mtuli kuanchirana osoro chega acha ko hotel ko ko sigaye para that is a member of parliament para kia bwate acha ukuragera na stima teni ngari mukubekera stima nonye nabo ebikuru byo bomo bwa barayi borogongo rwa gusini go byakwa eliogokeana ni aliberera nechisegi chia kisiasa muzitira twanchane osemono mwana mino takumurusmanyinga ituna abana mumino karomuno mwanyangetinge ituna abantu twale wanchana na kiko wasororera egiogostorega chikura chikare 2027 bono ega bali bachorire tigatugwanterane tokorega asi abana inchi ababara ega asi batagenda bakoreki ntuna abantu abamutiga abanechibe n'abacyume bayito wese mochi yabo kimuranje reka utorege sa kudogo kwana nege dingane limo na mama wale bintoto kwa mwana muri gari abantu go North Eastern very as parties moranchi gas ba weta guchisa abantu bamwabo sababu kwana nelingane limo nigo beiro moyega gwoko moyenio yorengo mo MCA bwense mo Nyamaya Elijah Osiemo
yole ntama babwatania banene be obomo bwa kisiasa bwa Kenya Kwanza munensemo ya Azimio koruchinsemo chia Kisii na Nyamira chikora unomo Governor Paul Simba Arati amona Amos Nyaribo asabara ibose banyara gosababu na somo ikabwo ko monyora Elijah Osiemo kwene kibuna obomo na magendra genderi wa sensemo ya Gusii rikwere kibuna omogusio nyare ko baga kwegereru koripoteria Ndizi TV koruensemo ya Getari Nyamaiya Ward West Mugirango constituency county ya Nyamira Ndemo Steven.